Je t'invite à un voyage destiné à me rencontrer. Je vais te raconter l'histoire de notre relation. Nous nous connaissons depuis si longtemps. Je t'emmène te nourrir de mon reflet. Je suis ton miroir, je suis l'esprit sauvage. Je marche à la lisière de ton oubli, exilé de l'essentiel. Tu m'ordonnes, me contrains et m'asservis, pour refouler tes peurs et faire régner l'ordre dans ton propre chaos intérieur. Mais de ce soi-disant ordre ne fait qu'émerger l'évidence d'une confiance atrophiée en la vie. Tu m'as parqué, cantonné aux espaces les plus exigus. De plus en plus, tu me pousses à me réfugier là où on ne me trouvera pas, ou plus difficilement. Que ce soit dans les craquelures de ton béton, ou celles des temps géologiques. À propos de temps, le mien est compté, je le sais, tu le sens. Condamné à vivre terré, au crochet de tes tristes rebuts, me voici, habitant pourtant placide, refoulé d'une terre qui ne me nourrit plus.
Il te manque parfois l'audace de quitter un chemin, de franchir une haie, un fossé, pour accéder à ce monde parallèle auquel j'appartiens. Et c'est moi qui, le plus souvent, consens à passer cette frontière invisible, tentant d'investir de nouveau ces espaces que tu m'as confisqués. Ou peut-être essayai-je, de manière douce et sensible, de te faire prendre conscience de ma présence. Je trace mes propres chemins, mais j'emprunte aussi souvent les tiens. Oscillant sans cesse entre des espaces cartographiques qui se superposent sans jamais vraiment fusionner. Et c'est logiquement lorsque tu les arpentes que tu as le plus de chances de me croiser. En portant ton attention et ton regard là où ton instinct te le dicte. À tes pieds, vers la cime d'un arbre ou le ciel. Je sème les détails de ma présence dans ce que tu considères désormais comme un océan d'uniformité. Ces indices que je laisse sont devenus des énigmes pour ton esprit formaté, rééduqué, amnésique. Ici comme ailleurs, comme partout, tout organisme vivant délivre son propre flux de messages, dont l'ensemble constitue un maillage de communication complexe et dans lequel tu ne perçois qu'une infime partie de ce qui t'est destiné. La plupart du temps, tu ignores ces messages, non pas par négligence, mais parce que tu ne les entends même plus. Je te sais pourtant avoir soif, au plus profond de toi-même, de ces chemins accessibles, de ces lignes courbes s'enfonçant en forêt, révélant souvent la réalité tangible d'un monde sauvage, discret mais habité.
Tu me dis champ de bataille permanent pour la survie. Mais regarde-moi. La plupart du temps, je sais vivre en paix. Avec mes contradictions. Ma violence s'arrête là et se résume au prélèvement du strict écho dont j'ai besoin.
Pour moi, l'altérité n'est pas toujours source de conflit. Certains d'entre vous, parmi les plus savants ou les plus observateurs, commencent d'ailleurs à le dire. Je sais encore tolérer d'autres présences sur un territoire dont la propriété ne peut se revendiquer qu'entre celles et ceux de ma propre race. Toi, tu l'appliques à tout ce qui s'y trouve, sans discernement ni partage. Toi, tu as fait une généralité du tourbillon créé par ta propre avidité. Lorsque tu foules ces territoires où tu n'es qu'en transit, quand tu décides d'aménager un espace dont tu te crois l'unique propriétaire, se sont engagés depuis longtemps déjà des enjeux diplomatiques qui t'échappent. L'entrée brutale et invasive de tes gadgets techniques, de tes écrans, va finir par gommer tout ce qui reste de sentiments et t'emmène de plus en plus près de l'état de machine, de plus en plus loin de l'humain que tu fus jadis. Mon espèce s'égare, l'esprit qui surchauffe, les gens se détestent, la guerre des égaux, 21e siècle, cynisme et mépris, non-respect de la terre, folie plein les tripes, frontières, barricades, émeutes et matraques, cris et bains de sang, bombes qui éclatent, politique de la peur, science immorale, insurrection d'un peuple, marché des armes, nouvel ordre mondial, fusion de terreur, l'homme, l'animal, le plus prédateur, le système plus la mort, assassin de la vie, a tué la mémoire pour mieux tuer l'avenir, des disquettes plein la tête, l'essence nous trompe, le troisième œil ouvert car le cerveau nous ment, l'être humain s'est perdu, a oublié sa force, a oublié la lune, le soleil et l'atome, inversion d'épaule vers la haine se dirige, a perdu la raison pour une excuse qui divise, l'égoïsme en devise, époque misérable, haine collective contre rage viscérale, une lueur dans le cœur, une larme dans l'œil, une prière dans la tête, une vieille douleur, une vive rancœur, là où meurt le pardon, où même la foi prend peur, allez viens nous partons.
Tu ne raisonnes plus, tu réponds à des stimuli. T'en rends-tu compte maintenant? Tu m'entraînes avec toi vers un inévitable nadir. Je ne te diabolise pas, je te vois tel que tu es, parfois. Ne m'angélise pas non plus. Bien que l'immoralité soit probablement une caractéristique de ton espèce, moi je suis simplement amoral. Je ne connais ni bien ni mal. Je suis, sans phare, sans tromperie, ou uniquement celle qui m'est nécessaire pour survivre. Tout comme toi, j'ai mes propres fantômes auxquels j'obéis. J'assouvis ma faim. J'étanche ma soif. Je succombe à la peur. Je supporte le froid, la fatigue. J'éprouve irrésistiblement le besoin de me loger, de séduire et me reproduire. J'aime jouer. Je ressens l'envie de communiquer.
j'aspire à accompagner ma descendance à leur entrée dans l'existence. Mes besoins sont-ils si différents des tiens ? Tu as écrit tellement de belles et vraies choses sur le silence. Mais au fond, qu'est-il pour toi ? Chez moi, il n'est jamais absolu. Une branche qui craque. Une ramure en mouvement. Un chant d'oiseau. Le soupir d'un congénère. La foulée alerte d'un chevreuil, d'un renard. Les grondements d'un blaireau. Les feuilles dérangées par le passage d'un campagnol. De ce tumulte étouffé ne sort aucune parole. L'essentiel de mes communications suit un autre chemin. Mon silence est l'ossature rythmique sur laquelle je compose la plus belle des partitions, celle de la vie. Toi, celui que tu viens parfois chercher à mon contact est synonyme de tranquillité, pas de vide. Il est ce souffle léger qui atténue les lames de fond de ton esprit enchaîné, torturé. Car comme l'a si bien dit l'une de vos auteurs, dans le silence et la solitude, on n'entend plus que l'essentiel.
Davantage que tous les trésors que notre mère a déjà pu t'offrir, ce silence intérieur est ce dont tu as le plus besoin aujourd'hui. La vie est rude et comporte ses dangers, je ne te le cache pas. Mais la mienne, en tout cas, n'est pas le champ de bataille permanent que tu t'obstines à vouloir décrire. C'est vrai, tu es un être à part. Ta force d'abstraction, tes habiletés à fabriquer, ta relation au temps qui passe te rendent sans doute unique. Mais ton talent absolu, c'est d'avoir su t'inspirer de moi. Car admets-le, tu n'as pas le monopole de la musique, de la géométrie, des émotions, du langage. Ce que tu es, tu le dois aux milliards de générations d'organismes qui t'ont précédé. Des formes les plus primitives en apparence aux plus complexes. Ta constitution génétique n'est pas un point de convergence à part ou une finalité. Elle est un carrefour original parmi d'autres qui s'inscrit dans un flux continu et alimente ce que tu nommes le vivant, la biodiversité. Tout comme moi, tu n'es que de passage ici, un simple locataire. Bientôt, le temps emportera jusqu'au souvenir même de ta présence.
Je te propose une expérience au retour dans ton monde. Pendant quelques instants de silence, accepte de plonger un regard sans jugement dans celui d'un des tiens. Tu verras une porte s'entr'ouvrir sur son âme. Si l'expérience est positive, je t'invite à venir me retrouver. Ce sont les murs dans lesquels tu t'es enfermé qui s'effondreront. Et tu me verras comme jamais tu ne m'as vu. Peut-être t'en doutes-tu maintenant, mais je viens de te raconter. Car cet esprit, c'est le tien, ta propre part de sauvage, toujours présente au fond de toi, enfouie, parfois refoulée, mais jamais complètement oubliée. Elle est ainsi inscrite dans tes gènes. Il n'y a pas d'Oedipe possible vis-à-vis de Mère Nature. Toi et moi sommes liés à la vie, à la mort, car ma disparition entraînera irrémédiablement ton anéantissement.
contemple ce soleil sur l'horizon. Es-tu encore capable de discerner s'il s'agit d'une aube naissante ou du crépuscule annoncé de ta propre espèce ? Regarde, le temps presse. Viens me retrouver. Tu as besoin de ton autre moi. La grisaille demeure dans les cœurs meurtris. Qui à petit feu meurt, ne pleure pas ma sœur, car tu portes le monde. Noble est ton cœur, prends-toi et remonte. N'écoute pas les bâtards qui voudraient te voir triste. Même terre-mère est malade, mais terre-mère résiste. L'homme s'est construit son monde, apprenti créateur, qui a tout déréglé, sanguinaire, prédateur. Babylone est bien grande, mais n'est rien dans le fond qu'une vulgaire mascarade au parfum d'illusion. Maîtresse de nos esprits, crédules et naïfs, conditionnement massif, là où les nerfs sont à vivre. Dans la marche et la rage, bastion des galériens. Ensemble nous sommes le monde et le système n'est rien. Prends conscience mon frère, reste près de ton cœur. Méfie-toi du système, assassin et menteur. Éloigne-toi de la haine qui nous saute tous au bras. Humanité humaine, seul amour nous sauvera. Écoute le silence quand ton âme est en paix. La lumière s'y trouve, la lumière est rentrée. Vérité en nous-mêmes, fruit de la création. N'oublie pas ton histoire, n'oublie pas ta mission. Dernière génération à pouvoir tout changer. La vie est avec nous, n'aie pas peur du danger. Alors levons nos voix pour ne plus oublier. Bout de poussière d'étoiles, qu'attends-tu pour briller? Tous frères et sœurs, reformons la chaîne. Car nous ne sommes qu'un, divisés dans la chair. Retrouvons la joie, l'entraide qu'on s'élève. Une lueur suffit à faire fondre les ténèbres. S'essouffle ce temps, une odeur de soufre. La faim se ressent, la bête en voûte, la foule. Les symboles s'inversent, se confondent les obsèques. L'étoile qui fait tourner la roue se rapproche de notre ciel. Terre à l'agonie, mal-être à l'honneur, folie, calomnie, peu de cœur à la bonheur, ignorance du bonheur, de la magie de la vie, choqué par l'horreur, formé à la survie, l'époque, le pire, une part des conséquences, le bien, le mal aujourd'hui, choisis ton camp, l'être humain s'est perdu, trop centré sur la voie, les étoiles se concertent pour nous ramener sur la voie, quadrillage ficelé, mais passe la lumière et confiance en la vie, en la force de tes rêves, tous un ange à l'épaule, présent si tu le cherches quand le cœur ne fait qu'un, avec l'esprit et le geste, le grand jour se prépare. Ne vois-tu pas les signes, la mort n'existe pas. C'est juste la fin des cycles, cette fin se dessine. L'humain se décime, espoir indigo. Les Pléiades nous désignent, lève ta tête et comprends. Ressens la force dans ton être, dépasse Babylone. Élucide le mystère, rien ne se tire au sort. Que le ciel te bénisse, enfant du quinto sol. Comprends entre les lignes. Comprends entre les lignes. Enfant du quinto sol. Le soleil est en toi. Fais briller ta lumière intérieure pour éclairer le chaos de leur monde. Car on n'est pas là par hasard. Les Pléiades nous désignent. Comprends entre les lignes. La vie est grande, ton cœur. Désobéissance, car la vérité est en nous. Car la solution est en nous. Parce que la vie est en nous.